Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good afternoon to all of you. Okay, so this afternoon hari ni in this lecture, actually we have come to the last part of chapter 5.1. Jadi hari ini untuk this lecture, kita teruskan dengan the last part of your 5.1 ataupun 5.1G, di mana in this kita katakan the finale lah of this 5.1, kita akan have a look at how to explain the ideal and non-ideal behaviors of gases in terms of intermolecular forces and also molecular volume. Okay, so this is basically apa kita akan bincang pada petang ini. Right. Okay, class. Deviations from ideal behavior. Okay, as I told you in the previous lesson, okay, so semua orang dah tahu by now kan, ideal gas, okay, ideal gases do not exist. Kan, ideal gas tak wujud. The gas yang wujud adalah real gases. Yes, real gases do exist. But however, these real gases, class dia juga boleh menghampiri sifat ideal gas. Dia juga boleh menghampiri sifat ideal gas. Okay, so macam mana? Itulah pada petang ni kita akan tengok Okay. Untuk permulaan ni, cuba kita buat comparison dulu. What are the differences between ideal gas and real gas? So let's start with that. Okay. So firstly, ideal gas. If you still remember, in one of the postulates kan dalam kinetic molecular theory, kan, the first postulate, to be exact, the first postulate of kinetic molecular theory states that molecules of gas has negligible volume, and due to this, that's why for ideal gas kita boleh assume apa? Kita boleh assume volume occupied by gas adalah the same as volume of container. Maksudnya kita tak ambil kira langsung tentang molecular volume ataupun the volume of gas particles. But for real gas, okay, ini kita cerita yang sebenar. Ini kita buat ideal gas versus real gas. Okay, so in real gas, in actual sebenarnya, molecules of gas do occupy some space. Okay, no matter how small it is, okay, tak kisah berapa kecilnya molekul gas tersebut, gas molecule, gas particles actually do occupy some space. Okay, ini perbezaan yang pertama kan antara ataupun kita katakan deviation macam mana real gas deviate daripada ideal gas behavior. Okay, this is the first comparison. The second comparison, in ideal gas, okay, ini adalah assumption yang keempat the fourth assumption dalam kinetic molecular theory untuk ideal gas behavior, kan, dalam states that molecules of gas do not attract dan do not repulse one another. Nah, ingat, ini untuk ideal gas. But in actual, yang sebenar, dalam real gas, there are intermolecular interaction. Kalau tak ada intermolecular interaction, okay, jadi apa yang you belajar dalam chapter 4 tu? Kan, you belajar dalam chapter 4 apa? 4.4, intermolecular forces. Nampak tak? Jadi kalau kita anggap tak ada attraction, apa tujuan kita belajar chapter 4? Dalam chapter 4, you dah belajar when two particles berada close together, berada berdekatan, menghampiri, berdekatan, apa berlaku? Akan wujud attraction. Jadi how come dalam ideal gas kita kata tak ada attraction? Jadi yang sebenarnya in real gas class, there are intermolecular interaction ataupun yang kita sebut sebagai intermolecular forces, dan kita tak boleh abaikan benda itu. So nampak tak? So these are the two differences. Okay, yang major lah major differences antara ideal gas versus real gas. Okay, jadi you kena ingat benda ni Okay, right. So now let's look at this diagram class. Okay, tadi kita dah mention kan, dalam real gas, antara particles dengan particles of real gases ada interaction. So bila ada interaction, you tengok katakanlah kita ada satu particle ni. Okay, and this particle is heading towards this wall.
kan, dia menuju ke arah dinding bekas ni. Dan kita tahu apa nasib partikel ni, dia akan berlanggar dinding bekas, kan, dia akan langgar dinding bekas ni. Okey, dalam ideal gas, antara particles tidak ada interaction, tidak ada attraction, tidak ada repulsion. Jadi apa yang berlaku adalah, let's say if this gas particle nak langgar this dinding bekas ataupun this wall of this container, so dia akan berlanggar dengan bebas. Maksudnya pelanggaran itu adalah pelanggaran dengan tanpa ada something yang menghalang dia. So dia akan langgar, bam, langgar macam tu dengan kuat. Impact dia of course sangat kuat. Tetapi dalam real gas, ingat, dalam real gas, apa yang berlaku adalah ada attraction. So bila ada attraction, so means that sama, ada partikel-partikel lain yang tarik dia. Faham tak? Ada partikel yang tarik dia. So bila partikel-partikel menarik this particle, okay, this particle tetap akan langgar dinding bekas. Tetapi the impact of the collision is much less than dalam ideal gas. Sebab apa? Dalam ideal gas itu seolah-olah dia langgar tanpa tekan brake lah. Faham tak? Maksudnya dia langgar dengan impact yang kuat. Pam, langgar kan, kuat. Tanpa ada apa-apa yang menarik dia daripada belakang. Okay, dalam case real gas, yes, the particle still langgar dinding bekas. Tetapi pelanggaran itu telah diperlahankan oleh tarikan dengan partikel-partikel gas yang lain. So it still langgar dinding bekas, bam, langgar juga. Tetapi the impact of the collision adalah rendah daripada dalam ideal gas. So that's why kalau in terms of pressure class, kalau kita compare kan, real gas punya pressure, kalau you compare dengan ideal gas punya pressure, so ideal gas punya pressure ataupun kita katakan the pressure of ideal gas is much higher than the pressure exerted by real gas. Sebab apa? Sebab dalam ideal gas, these so-called intermolecular forces kita tak take into account, kita tak ambil kira. Sebab tu dalam ideal gas, normally dia punya pressure adalah lebih tinggi daripada real gas. So this is one of the perbezaan lah yang dikatakan apa beza ideal gas dengan real gas. Okay, right, seterusnya kita tengok pada this graph. Okay, so this graph actually adalah satu plot of PV over RT versus the pressure of 1 mole of various gases pada suhu 273 Kelvin ataupun pada 0 degree Celsius. Okay, jadi kalau you tengok okay, yang dotted straight line ini mewakili ideal gas. Okay, sebab apa mewakili ideal gas? Sebab daripada ideal gas equation kan PV equals to nRT. So that's why PV over RT equals to N. Jadi kalau N itu adalah 1, sebab 1 mole kan. Okay, 1 mole. So that's why untuk ideal gas you akan dapat the straight line like this. Okay, cuma yang penting dekat sini, apa yang saya nak highlightkan pada you all, okay, you tengok you tengok pada pressure 5 atm ni kelas. Now let's look at this 5 atm pressure. Okay, cuba you tengok antara this methane, nitrogen, hydrogen and ammonia. So you tengok pada lower pressure, okay, ni adalah pressure yang rendah kan, pada lower pressure, apa you nampak? Dia punya line ataupun dia punya curve ni menghampiri ideal gas punya line. Itu menunjukkan apa? Itu menunjukkan pada lower pressure, gas akan menghampiri sifat ideal gas. Senang je you nak baca graf ni, it's very simple. You tengok, kalau dia punya curve ataupun dia punya line itu lagi jauh daripada ideal gas punya line, so itu menunjukkan that the gas akan deviate more, tersisih jauh daripada sifat ideal. So in this case, you tengok you bandingkan kalau pressure tinggi. Kalau pressure tinggi, for example katalah kita ambil somewhere dekat sini, here, this point here kan. You tengok, bila pada pressure tinggi, okay, kita akan dapati sifat ideal gas itu akan makin kurang. Sebab dia akan kita katakan dia akan makin jauh daripada sifat ideal. So that's why at higher pressure,
Okay, kita akan katakan real gas akan deviate more from ideal behavior. Jadi apa yang nampak kat sini? Apa yang nampak kat sini? Maksud dia adalah, okay, my point here is, the lower the pressure, ingat the lower the pressure, real gas akan behave almost ideally. Faham tak? Maksudnya pada tekanan rendah, okay, real gas akan bersifat menghampiri ideal gas. Tetapi kalau pada higher pressure, dia akan menjauhi sifat ideal gas. Okay, tak apa, nanti saya tunjukkan satu contoh. Okay, lepas ni saya tunjukkan example. Okay, seterusnya pula, kita tengok pula apa kaitan dengan temperature. Tengok pula ada temperature. So what do you see here? Apa yang nampak kelas? Apa yang nampak kali ni? Kali ni pula, when temperature is low, ataupun kita katakan suhu dia rendah. Bila suhu dia rendah, apa yang nampak? Semakin rendah suhu itu, semakin jauh daripada this ideal gas punya line. So ini menunjukkan bahawa at lower temperature juga, gas akan kita katakan akan deviate. Deviate means akan tersisih, ataupun deviate means akan makin jauh. Dia akan makin jauh daripada sifat ideal. Jadi sekarang ada two conditions lah. Maksudnya untuk suatu real gas nak approach ataupun kita kata nak menghampiri sifat ideal ini, dia kena fulfill dua condition ni. Apa dua condition itu? Temperature mesti tinggi, pressure mesti rendah. Saya ulang balik. Temperature mesti tinggi, pressure mesti rendah. Sebab kalau temperature rendah, pressure tinggi, apa akan berlaku adalah kelas dia akan deviate daripada ideal behavior lagi tinggi. So let's say kalau kita nak real gas menghampiri sifat ideal gas, temperature must be higher, pressure mesti lower. Ataupun kita lower the pressure, kita increase the temperature. Dalam these two conditions, real gas akan behave as almost as ideal gas. Untuk 100% tak adalah. Tapi dia akan menghampiri. Faham tak? Dia akan deviate less. Tapi pada lower temperature, higher pressure, dia akan deviate more. Ataupun dia akan lagi jauh daripada sifat ideal. Okay. So to explain this, okay, kelas kita tengok. Okay, ingat yang pertama saya ulang balik. Remember, gas behaves almost ideally at very low pressure. Sekarang saya nak explain kenapa pada low pressure, kenapa gas bersifat seperti ideal gas, hampir seperti ideal gas. Ingat dia guna istilah apa tahu? Almost ideally tahu. Bukan dia kan 100% ideal, no, almost ideal. Okay, now let's look at what happened at low pressure. So at low pressure, okay, normally apa kita akan buat untuk kurangkan pressure, kita akan increasekan volume. Ingat lagi, Boyle's law, pressure and volume inversely proportional, kan? Inversely proportional. The lower the pressure, the higher the volume, the lower the pressure. Jadi sekarang ni, untuk kita nak rendahkan pressure of the gas, normally kita akan increasekan the volume. Mungkin kalau dekat dalam silinder tu ada plunger yang boleh kita naik atas ke bawah, kita akan naik dia ke atas supaya kita increase the volume. Jadi bila volume is increased, what happen? Gas pressure akan rendah. Ini apa yang dah belajar dalam Boyle's law, kan? Okay, seterusnya. So when this happens, apabila volume increase, apa akan jadi adalah, you kena faham, gas molecules tetap dalam tu masih sama. Bilangan the number of gas molecules still the same, tak berubah. Okay, jadi apa yang jadi adalah, these gas molecules akan berada pada jarak yang antara satu sama lain akan jauh. Sebab volume dah makin besar. Tetapi bilangan molekul gas masih sama. So that's why in this case, the gas molecules akan far apart. Akan berada pada jarak yang jauh antara satu sama lain. Okay, so what happen when the gas molecules are, kita katakan far apart? Apa jadi? So apa jadi adalah, intermolecular forces kita katakan boleh kita abaikan. Nampak tak? Intermolecular forces are negligible. Okay, kelas. Ni saya nak tanya. Kenapa when the gas molecules are far apart,
why kita boleh neglect this intermolecular forces? Okay, ingat lagi tak? Bila kita bincang dalam chapter 4, dalam topik IMF, kan kelas? Saya nak tanya, IMF ni, dia akan wujud bila? Bila ada attraction antara dua particles. Kelas, bila akan wujud attraction? When they are close. Yes, correct. When the two particles are close enough. Ataupun kita katakan are close together, baru ada attraction. Mana boleh satu partikel dekat Melaka, satu partikel dekat Perlis, boleh ke berlaku attraction? Tak boleh, jauh. Jadi itulah apa yang berlaku dalam kes ni. Bila volume increase, bilangan molekul tak berubah, tetapi jarak antara the distance between the particles, the gap between the particles becomes jadi lagi jauh, makin jauh. Jadi bila makin jauh, macam mana nak ada attraction kalau jauh? Nampak tak? Jadi that's why what can we say adalah intermolecular forces are negligible. Okay, kelas. Bila kita kata intermolecular forces negligible ni, bukankah ini salah satu daripada apa? Intermolecular forces negligible. Ini salah satu daripada apa ni? Assumption yang kita buat untuk Ideal gas. Yes, untuk ideal gas. Nampak tak? Jadi maksudnya apa? Maksudnya real gas tadi dah mula menghampiri sifat-sifat ideal gas. Nampak tak? Maksudnya ciri-ciri ideal gas sudah mula ada pada real gas. Okay, so that's why seterusnya. Okay, so bila dalam masa yang sama juga, okay, volume of gas molecules adalah negligible. Okay, negligible. Maksudnya volume of gas molecule juga kita boleh abaikan. Sebab apa? Sebab bila sekarang ni you kena faham bilangan partikel tak berubah. Okay, tetapi volume jadi makin besar. Kalau kita beza dia adalah heaven and earth kan, beza dia langit bumi, dia punya beza tu. Satu sangat besar, satu sangat kecil. So in this case, that's why volume of gas molecules juga can be negligible. Kita boleh neglect ni, kita boleh abaikan. Dan ini juga apa? Apakah benda ini? Apa statement ni? Dekat mana you jumpa statement ni? Ini juga salah satu daripada assumption yang kita buat untuk kinetic molecular theory of gas. Maksudnya, yes. I can't understand the last point, volume of gas molecules. Okay, ni volume of gas molecules are negligible. Okay, dia macam ni. You bayangkan First, kalau volume dia kecil, like this. Okay, katalah dalam ni ada 5 particles gas. 5 gas particle. Okay, bila volume kecil, kalau you tolak dengan volume of gas particle, still nilai dia tu masih significant lah. Masih significant. Tapi let's say, contoh lain kelas bekas tu kita dah increase the volume. Okay, like this. Tetapi bilangan partikel masih sama juga. Ataupun yang lain-lain lah. You nampak tak? So kalau kita tolak volume occupied by gas particle, kesan dia banyak tak? Saya tanya juga, sebab juga you throw me this question kan? Okay, juga. Tak ada perubahan kan? Yeah. So that's why, bila volume increase, kita boleh abaikan juga. We can neglect the volume of gas molecules. Sebab the difference are very very small. Sangat-sangat kecil. Even kalau kita minus sekalipun, you akan dapat the same value juga. Okay, so that's why kita katakan the volume of gas molecules are negligible. Dan ini juga salah satu daripada assumption that we made in kinetic molecular theory of gas. So nampak tak? Dah ada dua benda kat sini yang kita katakan mewakili ciri-ciri ideal gas. Nampak tak? Intermolecular forces negligible. Volume of gas molecule juga negligible. So therefore, what can we say next adalah at low pressure, real gas dia dah mula obey kinetic molecular theory. Ingat, kinetic molecular theory ni, siapa yang patuh kinetic molecular theory ni? Ideal gas saja. Ingat, kinetic molecular theory ni untuk ideal gas je. Jadi bila real gas dah mula ada ciri-ciri ideal gas, jadi maksudnya apa? Dia dah mula menghampiri sifat ideal. So that's why in this case the gas akan behave
Actually bukan ideally ni, salah ni, bukan ideally. Almost ideally. Menghampiri ideal. Kalau you nak kata 100% ideal, ada impossible lah, tak boleh. So dia akan almost ideally. Nampak tak? So this is what happen. Kalau you ambil real gas, you letakkan dia pada low pressure. Okay? So nampak, ini the first condition. Macam mana you nak jadikan real gas itu menghampiri sifat ideal gas? Kita lower the pressure. Okay, now let's look at the second. Okay, next adalah gas also behaves almost ideally at high temperature. High temperature. Okay, kali ni pula kita tengok kenapa? Why? Okay. At high temperature, class, ni saya semua dah tahu kan? At high temperature, gas particles akan absorb energy. Kan? Absorb energy dan dia akan convert energy absorb itu kepada bentuk kinetic energy. Okay, dan bukankah ini juga salah satu daripada apa, kelas? Assumption dalam kinetic molecular theory of gas. Yang terakhir tu ingat tak apa? Yang terakhir. The average kinetic energy of gas particles adalah directly proportional to temperature. Nampak tak? Itu kan the last kan, the fifth assumption yang kita buat untuk ideal gas kan, dalam kinetic molecular theory. Okay, and then seterusnya, bila tenaga kinetik ini sangat tinggi, apa berlaku? The gas particles akan bebas. Kita katakan dia akan break free from attractive forces. Okay, sekarang kita faham yang memegang particles together adalah attractive forces. Tapi bila kinetic energy itu sangat tinggi sehingga dia boleh overcome the attraction, jadi these gas particles akan break free from this so-called attraction forces tadi. Jadi bila dah break free from attractive forces, maksud dia apa? Intermolecular forces is negligible. Nampak tak? Intermolecular forces is negligible. Ini adalah assumption untuk apa? Ini adalah assumption untuk ideal gas. Nampak? Maksudnya tak ada. Tak wujud. Intermolecular forces tu dah boleh diabaikan. Okay? Tolak tepi. Sebab apa? Sebab kinetic energy sangat tinggi. Dia dah boleh overcome attraction forces tu. Dan memang tak ada lah attraction forces pada higher temperature. Okay? And then, inilah dia. Nampak tak? Sama, masih sama. Maksudnya, bila salah satu ataupun mana-mana dalam kinetic molecular theory tu, dia ikut benda tu, maksudnya kita katakan real gas itu, dia dah mula obey kinetic molecular theory of gas. Ataupun kita katakan dalam checklist tu ada beberapa boxes, dia akan tick the box lah. Faham tak? Maksudnya dalam kes ni ada. Dekat mana? Itu. Intermolecular forces is negligible. Okay. So at least ada satu pun dah cukup untuk menunjukkan real gas itu dah mula ada ciri-ciri ideal. Sebab kalau real gases, kelas, kalau betul-betul lah kita cerita pasal real gas ni, real gas untuk kesemua assumption dalam kinetic molecular theory tu, satu pun dia tak akan ikut. Dan sebab itu hanya kinetic molecular theory itu that is for ideal gases only. Okay tak? Okay. Okay. Dan lastly, apa lagi? So the gas akan behave ideally lah. Okay, kelas boleh? Dia faham tak? So now you know kan? So macam mana real gas nak behave macam ideal gas? Okay, kita letak daripada two conditions. Satu, lower the temperature, and then you increase the lower the pressure, temperature pula. Lower the pressure, you increase the temperature. So by doing these two, okay, real gas akan behave almost as ideal gas. So ini pun sama lah, bukan ideally tetapi di almost ideally. Yes. But before the high temperature or low pressure, real gas also do obey kinetic and molecular theory, right? No, tak. Dia hanya akan obey sekiranya pada these two conditions saja. Oh. Cuba cakap dengan saya, mana satu? Mana satu yang kata dia obey, real gas obey? Mana? First assumption? Tak, kan?
first assumption kalau pada suhu biasa, pada keadaan biasa ataupun pada low temperature ataupun pada high pressure, no, dia takkan berlaku macam tu. Second, apa second? Pergerakan yang random dan constant, itu mungkin betul lah kan, sebab tapi sebenarnya kalau ikut actualnya kita tak boleh juga kata dia random dan constant. Dia tak boleh random dan constant sebenarnya because of ada intermolecular forces tu. Okay, jadi you all faham alright, so kita teruskan okay, next. So next what I want to show to you adalah satu equation kelas yang dikenali sebagai van der Waals equation. Okay, the same van der Waals forces yang belajar tu, ini orang yang sama van der Waals equation. Johan Didrik van der Waals nama dia, seorang Dutch physicist. Okay, apa itu van der Waals equation? Okay, so before this you were introduced to ideal gas equation kan, sebelum ni you dah diperkenalkan dengan ideal gas equation. And class keep in mind, ideal gas equation can only be used for ideal gas. You kena faham ideal gas equation tu adalah exclusively untuk ideal gas. So when we have a real gas, you tak boleh guna real gas, dia punya data real gas tu you tak boleh guna dia, you compute dia dalam ideal gas equation, tak boleh. Sebab real gas and ideal gas are two different gases. Jadi sekarang ni macam mana kita nak gunakan real gas itu, kita nak masukkan dia dalam ideal gas equation. So to do that, ideal gas equation perlu kita buat sedikit adjustment ataupun kita kena buat sedikit correction pada ideal gas. And hasil daripada pemodelan itulah datangnya this van der Waals equation. Jadi sebenarnya van der Waals equation ni dia adalah apa macam nak cakap dia adalah dia actually datang daripada ideal gas equation juga. Cuma dia adalah kita katakan the corrected version. The corrected version of ideal gas. Sebab apa? Sebab real gas dia tak boleh real gas dia tak boleh diguna dalam ideal gas equation sebab dia adalah gas yang berbeza. Okay, jadi you nak tengok macam mana what is van der Waals equation class? Ini nampak. Dia digunakan untuk describe real gas behavior more accurately. Sebab ideal gas equation itu kita guna nak describe behavior of ideal gas. So that's why untuk kita nak describe real gas behavior more accurately, so what can be done adalah the ideal gas equation need to be modified. Kita kena buat sedikit modification. So apa benda yang dia modify tu kan? Apa benda yang dia ubah dalam van der Waals ni? Okay, yang pertama. Okay, ingat yang pertama. Okay, apa yang dia akan ubah adalah dia akan adjust the measured pressure up. Okay, dia akan adjust the measured pressure up. Okay, jadi sekarang ni untuk nak increase the pressure, kita kena ambil kira faktor intermolecular force. Okay, intermolecular force. Tak apa, nanti saya akan tunjukkan di equation ni. Saya cerita dulu. Okay, the second adjustment ataupun the second modification adalah apa yang kita kena ubah pada ideal gas equation adalah kita kena adjust the measured volume down. Okay, dia macam ni lah. Kan kalau ikut pada ideal gas equation, class PV equals to nRT. Okay, sekarang ni apa yang kita kena ubah? Okay, kita tak boleh ubah mole. Kita tak boleh ubah gas constant, memang tak boleh ubah lah. So temperature dan memang constant. Jadi the only thing yang kita boleh ubah adalah these two, pressure dan juga volume. Okay, pressure and volume. Jadi sekarang ni kalau kita tengok dalam kan kita dah bincang tadi kan, real gas, the pressure of real gas dengan pressure of ideal gas, so which one is higher class? Kita dah bincang tadi. Which pressure lebih tinggi? Ideal gas ataupun real gas? Ideal kan? Ideal gas punya pressure lebih tinggi kan? Sebab apa? Sebab dalam ideal gas dia tak ambil kira intermolecular forces. Tapi dalam real gas dia ambil kira intermolecular forces. Jadi untuk real gas kita nak gunakan dalam ideal gas equation, kita kena buat apa? That's why pressure kita kena up kan? Kita kena upkan the pressure. Kita kena buat sedikit correction, kita kena increasekan pressure. Sebab real gas, pressure dia rendah daripada ideal gas. Okay, now let's look at volume. Kenapa volume kita kena kurangkan?
Sebab dalam ideal gas, kita tak ambil kira apa? Kita tak ambil kira volume of gas particle. Kita terus straight away kita kata volume of gas sama dengan volume of container. Kan? Yang dalam first assumption of kinetic molecular theory. Sedangkan, sepatutnya gas particle kita tetap kena ambil kira dia punya volume. So that's why in this case, apa yang berlaku seterusnya, volume of ideal gas sebenarnya adalah apa? Kalau kita compare dengan real gas. Jadi dalam ideal gas dengan real gas, volume dia tak sama. Sebab dalam ideal gas, dia tak ambil kira. Dia tak ambil kira apa? Dia tak ambil kira molecular volume. So that's why untuk real gas nak gunakan dalam ideal gas, that's why volume must be kena kurangkan. Kena decreasekan the volume. Maksudnya kita kena ambil kira faktor molecular volume. Okay, now let's look at the equation itself. Kan? Macam mana rupa dia kan? Jadi kita kan van der Waals equation ni. Okay, kelas Okay, nampak? Ini pressure. Okay, see? So this is the correction. Ataupun kita kata the corrective term. Maksudnya pressure kita kena increasekan. So macam mana? By plus n squared A over V squared. Okay, and V kita kena minus n B equals to n R T. So inilah dia van der Waals equation. Okay, saya tahu bila keluar equation ni ramai dah mula equation, alamak macam mana ni kan, apa benda ni kan. Okay, macam ni kelas. In your syllabus, saya bagi tahu awal dalam you punya syllabus tidak akan ada soalan yang akan minta you calculate ataupun problems yang you akan solve using this equation. No, tak ada. Jangan risau, tak ada. Yang you belajar hanyalah ideal gas equation saja. Itu ada calculation. Untuk van der Waals equation, no. Tak ada apa-apa calculation you perlu buat. Cuma yang penting dekat sini adalah you kena tahu kenapa pressure dia tambah N kuasa 2A per V kuasa 2 and kenapa volume dia minus NB. That's it. Itu sahaja yang you all perlu tahu. Jangan risau dengan soalan yang melibatkan calculation using this van der Waals equation. No, tak ada. In your syllabus tak ada. Okay. And then, apakah nilai A dan B ni kelas Ada A kat sini kan? Ada B kat sini kan? So this A and B actually adalah what we call as van der Waals constant. V ni volume lah. N ni stands for mole. N mole, V itu adalah untuk volume. Jadi kalau you tengok dekat sini, nampak tak? Cuba kita compare dengan ideal gas equation. P V equals to N R T. See? Maksudnya sebelah kanan equation ni masih sama NRT. Sebab ini kita tak boleh ubah. Sebab ini dah memang constant. So sekarang ni that's why apa yang kita boleh ubah adalah pressure dan volume. That's why untuk real gas, nak gunakan ideal gas equation, kita kena buat sedikit adjustment. Maksudnya the pressure kita kena adjust dia ke makin tinggi, kita kena increasekan dia by adding this N squared A over V squared, and then V kita kena kurangkan. Kan, kita kena minus N B. Okay. Dan you pun tak perlu tahulah macam mana dia derive benda ni, mana datangnya N squared A ni over V squared. Yang penting you tahu kenapa saja. Kenapa ini dia tambah, kenapa V dia tolak. Nanti saya akan terangkan kenapa tambah, kenapa tolak. Okay kelas, now let's look at one example. Okay kelas, you tengok A 1.98 liter vessel contains 215 grams of dry ice. Ada dry ice. Tahu dry ice? Dry ice adalah solid carbon dioxide. Carbon dioxide kering tu. Ice kering carbon dioxide. Okay, after standing at 26 degrees Celsius ataupun 299 Kelvin, the carbon dioxide solid tadi, dry ice tadi, changes ataupun kita katakan dia berlakunya sublimation, dia sublime. Dia apa bahasa Melayunya, pemejalwapan. Dia terus berlaku pemejalwapan daripada solid carbon dioxide terus directly dia tukar jadi gaseous carbon dioxide. Seperti tengok carbon dioxide ni ataupun dry ice ni banyak digunakan untuk nak preserve benda kan. Sebab dia tak melalui proses liquid. Maksud daripada solid dia terus sublime jadi ice. Sublime jadi gas.
Okay, so dia tak apa kita katakan dia tak melalui proses melting. Dia tak melt jadi liquid dulu and then baru dia jadi gas. Dia tak macam ice water tu, ice daripada air. Air kalau dia melt kalau dia berlaku perubahan fasa, dia akan melt dulu jadi liquid. Lepas tu daripada liquid baru dia change to gas. Tapi kalau carbon dioxide, solid carbon dioxide, dia akan terus from solid carbon dioxide, dia terus sublime, berlaku sublimation to produce gaseous carbon dioxide. Okay, kelas Right. Okay, jadi sekarang ni kita tengok, sekarang saya nak buat perbandingan. Let's say kalau gas ini adalah kalau gas ini adalah ideal gas. Okay, kalau dia adalah ideal gas, kalau kita kira lah, so kalau kita kira menggunakan ideal gas equation, dia akan dapat the pressure, okay, adalah 60.6 atm. Nampak? Ini kalau kita assume gas ini adalah ideal gas. Okey, ini yang pertama Okay, tetapi kalau kita betul-betul anggap gas itu sebenarnya adalah real gas dan kita kira dia guna apa? Kita kira dia guna real gas punya equation ataupun van der Waals equation, sebenarnya pressure dia sepatutnya adalah 45.9 je. Nampak tak perbezaan kelas? Itu yang menunjukkan real gas, kalau kita compare dengan ideal gas punya pressure lebih tinggi daripada real gas. Sebab apa? Sebab dalam real gas, dalam ideal gas, kita tak ambil kira intermolecular forces tadi. Sebab tu, untuk real gas, kalau kita nak gunakan juga dalam ideal gas equation, so that's why the ideal gas equation must be modified. Itu yang kita modified tu. Okay? Jadi sekarang ni kalau kita tengok ni tak ada apalah, saya teruskan pergi pada soalan. Now let's look at question 11A, you punya tutorial. Hopefully selepas kita bincang soalan 11 ni, you all akan lebih faham kenapa pressure dia tambah, kenapa volume dia tolak. Okay, now let's look at the question. The van der Waals equation for 1 mole of real gas is as follows. Okay, inilah dia. Okay, kelas inilah dia van der Waals equation tadi. Soalannya adalah explain the corrective terms. Maksudnya apa? Maksudnya ni, kenapa pressure dia tambah dengan ini, kenapa volume dia kurangkan? Nampak tak? Kenapa pressure dia plus, kenapa volume dia minus B ataupun NB ni? Inilah soalan ni tanya ni lah. Inilah maksud soalan ni. Dia minta kita explain the corrective terms for pressure and volume. Okay, kita cuba buat satu-satu. Let's start with kita start dengan volume dulu. Okay, sekarang kita tahu kan, tadi kan kita dah bincang since real gas does not exhibit ideal gas behavior at high pressure, nampak tak? High pressure, low temperature, real gas tak akan behave macam ideal gas. Sebab kita dah bincang tadi kan, untuk suatu real gas nak behave as ideal gas, pressure mesti apa? Low pressure, higher temperature. Okay, so that's why the ideal gas equation need to be adjusted by correcting two parameters. Nampak tak? Kita kena ubah dua parameter. Apa two parameters tu? Pressure, volume. Okay, now let's look at the first dulu. Okay, so the first correction yang kita buat untuk ideal gas equation adalah corrective term for volume. Okay, class. Remember, in actual situation, okay, real gas particles do occupy sizable portion of the container. Sebab dalam ideal gas, kita anggap apa? Gas particles, size dia sangat kecil sehingga kita boleh abaikan. Nampak tak? Itu yang berlaku dalam ideal gas. Tapi sebenarnya, real gas, kita kena ambil kira molecular size ini. Bukan molecular size, molecular volume ataupun the volume of gas particles. Okay, and due to this, okay, sebab itulah kalau ikutkan dalam real gas ni, the space occupied by gas particles have to be taken into consideration. Sebab apa? Sebab gas particle ada volume. Bila gas particle ada volume, maksud dia apa? Gas particle akan guna ruang. Faham tak? Sebelum ni dalam ideal gas, kita anggap gas particle tak ada volume. Bila gas particle tak ada volume, maksudnya that's why ideal gas volume dia sama dengan container.
seolah-olah macam apa tau? Macam dalam ideal gas ni, dia gas particle tu ada tapi macam tak ada. Macam invisible kan, sebab dia terlalu kecil sehingga boleh diabaikan. Tapi sebenarnya in actual kita kena ambil kira. Bila kita ambil kira, maksudnya sebenarnya gas particle juga akan guna ruang, dia akan gunakan space. Sebab tu kita kena consider juga. And then apa berlaku? The space restricted the movement of the gas particles. Jadi maksudnya bila gas particle guna ruang, jadi apa maksud dia? Maksudnya pergerakan partikel sebenarnya tak seperti yang kita bayangkan dalam ideal gas tadi. Okay. So next, the volume occupied by the gas particles must be subtracted from the total volume. So that's why bila kita nak kira volume occupied by gas particles, volume occupied by gas, kita kena tolak dengan volume of gas particles. Ini yang kita tak buat untuk ideal gas. Sebab dalam ideal gas, gas particle tak ada volume. So 100% volume of gas sama dengan volume container. Tapi sedangkan in actual, kita kena buat apa tau? So that's why the volume is decreased by the factor of NB. So NB ni apa? NB ni adalah satu faktor yang mengambil kira the finite volume occupied by the gas particles. Maksud NB ni merujuk kepada senang cerita dia merujuk kepada molecular volume lah, volume of gas particle. Kena faham volume of gas particles. Okay, dia macam ni tau kelas. You tengok pada diagram kat bawah ni. Okay, ni asalnya macam ni kan. Okay, let's say katakanlah kita kumpulkan ke semua gas particle ni, kita letak dia dekat bawah macam ni. Jadi sebenarnya yang dikatakan NB ni kelas, inilah dia NB ni, ke semua ni, all of this NB. So kalau kita nak kira berapa volume yang diisi oleh gas, of course kita kena tolak volume of gas particles. Faham tak? So barulah kita boleh tahu berapa volume yang diisi oleh gas, sebab gas particle juga guna space. Jadi kalau kita nak tahu berapa sebenarnya volume occupied by gas particles, so that's why dalam ideal gas, dalam van der Waals equation, that's why V minus NB. Sebab tu V kita kena tolak dengan NB. Tujuan dia adalah sebab kita nak kena tolakkan, kita kena ambil kira sebenarnya volume of gas particles, di mana what is N? So N refers to moles of gas particle, and B tadi adalah satu constant, satu constant representing the volume occupied by gas particles. Okay. Ini corrective term yang pertama. Itulah reason dia. Kenapa volume kita kena kurangkan. Okay, next. Okay, sebelum saya lupa, ni ada sikit lagi. Ingat nilai B ni kelas, the value of B actually mewakili apa tau? Dia mewakili size molekul sebenarnya, ataupun size partikel. Kalau nilai B tu besar, maksudnya partikel tu size dia besar. Okay. Dan nilai B ni you tak perlu ni lah. Biasanya kalau dalam soalan pun dia akan beri biasanya. Kan? Dia akan bagi kepada you all nilai B ni. Okay, next. Seterusnya. The second corrective term adalah kita ubah pada pressure. Tadi nampak kita ubah pada volume, di mana volume kita kurangkan. Tapi pressure kita upkan kan? Kita upkan the pressure. Why? Why? Kenapa? Okay, because, kenapa tahu? Dalam real gas, the intermolecular forces do exist. So when the IMF do exist, so that's why it should not be neglected. Dia tak boleh diabaikan. Sebab dia wujud. Intermolecular forces wujud dalam real gas. And due to this, that's why apa yang berlaku adalah seterusnya, these attraction forces, dia akan mempengaruhi the speed of the moving gas particles. Sebab dalam ideal gas, gas particle bergerak dengan bebas sebab tidak ada apa-apa daya tarikan. Sebab tu gas pressure of ideal gas biasanya lebih tinggi daripada real gas. Okay, and then apa berlaku adalah dalam real gas ni, gas particles akan experience these forces. Dia akan sebab apa? Because dia akan move slowly. So gas particles that experience these forces akan bergerak dengan perlahan.
So bila bergerak dengan perlahan, apa kaitannya dengan pressure kan? So this will lead to fewer collisions. Jadi pelanggaran akan berkurangan. Dan bila disebut collision, kan ada dua kan? Collision sesama dia dan juga collision dengan wall of the container. Okey, dan seterusnya bila pelanggaran dah berkurangan ataupun the frequency of collision dah decrease, so apa berlaku? Pressure exerted by the collision akan lebih rendah kalau kita compare to ideal gases. Okey, nampak itu beza tadi kan, real gas dengan ideal gas. Okey, that's why real gas dia punya pressure adalah lower than ideal gas. Sebab apa? Sebab dalam real gas dia ambil kira intermolecular forces. Macam diagram itu dekat bawah ni, bottom right ni. Okay, see? So dia katalah this particle nak langgar dinding bekas kan, tapi dalam masa yang sama ada attraction oleh partikel gas yang lain. So dia akan berlanggar dengan perlahan ataupun mungkin dia tak berlanggar. Nampak tak? Sebab apa? Sebab on the way dia nak langgar dinding bekas itu, dalam masa yang sama ada partikel lain tarik dia. Mungkin dia akan langgar, impact dia perlahan, atau mungkin dia tak langgar langsung. Mungkin lepas ni langgar, dia akan langgar benda lain lah, dia tak langgar dinding bekas. So that's why bilangan collision akan berkurangan. Okay. And due to this, that's why the exerted pressure, okay, kita kena kurangkan by the factor of n squared A over V squared. Kenapa macam ni? Itu bukan in your syllabus lah. You tak perlu tahu macam dirah benda ni. Yang penting you tahu inilah faktor yang dia akan gunakan untuk nak kurangkan pressure. Sebab apa? Sebab ideal gas pressure lebih tinggi daripada real gas. So that's why untuk real gas nak guna dalam ideal gas, so dia mesti upkan the pressure. Okay. Sebab tu dalam case ni, okay, apa kita akan buat? So that's why untuk real gas kita kena add this corrective term, n squared A over V squared, and therefore that's why dalam van der Waals equation C kelas so that's why dia punya pressure plus n squared A over V squared. Okay, and then inilah dia kelas. Dan macam mana dapatnya this van der Waals equation? Okay, di mana n masih samalah, n adalah mole of gas particles, while A stands for a constant, tetapi kali ini dia berbeza dengan B. Kalau B tadi dia berkait dengan molecular size, tapi kalau A dia bergantung dengan intermolecular forces. Maksudnya apa tahu? Maksudnya kalau gas tu dia punya intermolecular forces dia kuat, strong intermolecular forces, dia punya nilai A adalah besar, nilai A dia tinggi. Tapi kalau intermolecular forces dia lemah, dia punya nilai A tu biasanya akan rendah. Okay, so that is A constant ni. Okay, so inilah dia. Ini tak ada apalah, saya just tunjukkan saja. Okay, van der Waals constant, right? Yes. Siapa tu? Tiba-tiba. Okay, so jadi ya saya ulang balik. Jadi van der Waals constant ni adalah satu constant di mana dia berkait dengan apa tahu? Dia berkait dengan yang pertama tadi, dia berkait dengan molecular interaction. So ini apa? Ini A tadilah, A. While B dia berkait dengan molecular volume. Okay, so that's why ada dua nilai tu kan, A and B. Right. Seterusnya, okay, satu saya ingatkan kelas So A and B ni, these two values, dia adalah specific for a given gas. Maksud saya macam ni. Let's say kalau kita ada different gases, contohnya macam hydrogen dengan nitrogen. So hydrogen dia ada dia punya own A and B values. Nitrogen dia ada dia punya own A and B values. Dia tak macam gas constant. Gas constant R tu, regardless of apa gas tu, semuanya akan mempunyai same value of R. Tapi nilai A dan B ni dia adalah spesifik untuk specific gas. Dan you all pun tak perlu nak hafal lah benda ni, tak sebenarnya dia akan bagi dalam soalan. Cuba saya bagi tahu saja dia punya nilai adalah mengikut gas tersebut. Apa gas itu? Dia ada dia punya own set of A and B value. A and B value. Right, sekali saya ulang balik Jadi A dia berkait dengan intermolecular forces. Okay, simple saja. And B pula dia berkait dengan molecular volume ataupun volume of gas particles. Okay,
sebagai penutup untuk this nilai yang saya cakap tadi, contoh. Nampak helium A dia lain, B dia lain, nampak? Gas, you boleh tengoklah dekat contoh kat sini. Tak apa, nanti saya akan share this notes, jangan risau. Saya akan bagi nota ni kemudian. Okay, last sebagai penutup, 11B, class. Okay, hydrogen sulfide gas has a larger A value than hydrogen gas. Explain. Ingat, A value. Ni, constant A tadi dalam van der Waals. So ingat lagi tak, A berkait dengan apa? Plus A related dengan intermolecular forces. Yes, betul. Intermolecular forces. So kalau kita compare hydrogen sulfide, ni boleh baca lah. Nanti boleh baca. Ni saya saja masukkan kat sini. Sedikit info tentang hydrogen sulfide. Yang penting saya nak highlightkan ini. Nampak? Ini molar mass of hydrogen sulfide. Hydrogen gas. So this is the molar mass of hydrogen gas. See? So in terms of size, kan? Okay, sekarang kita nak cerita tentang apa? Kita nak cerita pasal A kan? A constant ni kan? Ataupun pemalar A ni kan? Okay, kita tahu A berkait dengan apa tadi? A relates to the strength of its molecular attraction ataupun A relates to the strength of intermolecular forces between the gaseous particles. Okay, jadi sekarang ni kalau kita compare antara hydrogen sulfide dengan hydrogen gas, hydrogen sulfide has bigger molecular size than hydrogen. Okay, so kalau hydrogen sulfide has bigger molecular size than hydrogen, you all pun dah belajar, ingat lagi tak chapter 4.4 intermolecular forces. Okay, siapa yang akan mempunyai stronger intermolecular forces class? Is it hydrogen sulfide ataupun hydrogen? Okay, sekarang ni, boleh tak dua-dua ni form hydrogen bond? H2S dengan H2S, boleh form hydrogen bond? Boleh? No. Mana boleh? Ingat, H handphone. Handphone. Ini mana ada handphone ni? Ini S. Kan? So maksudnya, tak boleh. Antara H2S dengan H2S, the only intermolecular forces exist adalah van der Waals forces. Sama juga dengan hydrogen. Antara hydrogen dengan hydrogen juga adalah van der Waals forces. And apa faktor mempengaruhi strength of van der Waals forces class? Come on, ni kita recap balik 4.4. Come on. 4.4. Apa faktor? The main factor affecting the strength of van der Waals forces? London forces. Kan. Itu type of van der Waals. Saya tanya apa faktor? Size. Kan? Size. Molecular size. Jadi sekarang ni, hydrogen sulfide has bigger size than hydrogen. So therefore, the intermolecular forces in hydrogen sulfide of course are stronger than hydrogen. Jadi kalau intermolecular forces in hydrogen sulfide stronger than hydrogen, maksudnya apa? That's why H2S ataupun hydrogen sulfide has a larger A value than hydrogen. Okay? Alright. So that concludes our lesson for today. And actually we have come to the last ataupun to the end of 5.1. Okay, so itu saja untuk kita punya lecture hari ini. That's all for today's lecture. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and bye-bye. Okay, sir. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Yeah. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, stay home, stay safe. Thank you, sir. Bye. Thank you, sir. Bye.